Samo kaži, ja njih pratim odmah. A sad ćemo vam pokazati kako jedan pravi trdi Zagorec svira bosanske pjesme. To tak ni Bosanci ne mreju. Ajde, Valent, vudri. Da ja kupim duvana, da ja kupim duvana. Bravo, Valent! A zna Valent to i na violini odsvirat. Bravo, Valent! A ovo je Neda Ukraden nedavno snimila, ali evo originala isto od Zore Dubljević. Jel ovo znaš? Čekaj, slušaj, nisi čuo još. Mene majka jednu ima. Ja odmah pratim. Ovo neko me zove na telefon.